Silakan di subscribe dulu YouTube kami tentunya, Bang M Official. Cinta bajari rasanya indah kabatukan kasih dia kanan lain, tapi kini apa nanta jadi tarunan hanya di denai surah adianan denai cintai indah disangko baralia pandang. So indah kaungkainya tonyo haro indah nyo sampai bermain adia dalam bacunto bagurau dalam bakasia saya lagi jua denai malah kironyo tak pada yo gurawan saya de aro cinta bakarang janji manangguang ko denai jadinya marato hati batin manangi tani ayo de ulah cinta nan raso kayo. Jadi aronan hanyo di denai surah adianan denai cintoi indah disangko baralia pandang. Adianan menyudahi sebanapa dia terasa di hati, cinta disanjung-sanjung rasa indah kaungkainya tonyo haro indahnya sampai bermain adia dalam bacinta bagurau dalam bakasia sayang tapi jua denai malah kironyo tak pada yo gurawan sayang de aro cinta
benai jadinya marah hati batin mana nyikan ya yo deu